Sangtihidi Dharmosing Bey arong Jatna Bey arit along Agriculture Department Bokajan Circle atum ahin pen hybrid asok ke-ik kapaklang pon. Paipai niphai 1 arni Balipathar number Adarsha Dharmosing Bey arong along kedo Jatna Sing Bey arit Bokajan Circle Agriculture Department atum pen hybrid 6,04,44,000 asok ke mesen pen demonstration rat aphan kapaklang pon. Labangso asai ke Bokajan Circle Agriculture Department atum pensi demonstration asai aphan patirpi ponsi mesen pen Jatna Bey arit along ke-ik kesom paklang pon. Bangso asai along Agriculture Department pen kachetongdun aluhi atum lake ADO Udit Phukan, ADA Lawrence Timung, ADA Tomsing Teron lapen SGB Jagannath Sing Bey atum henlo. Labangso demonstration asai hybrid 6,44,44 asok ADO Udit Phukan ahin pensi ke-ik kesom asai pangcheng pon. Lapen aphi ke ADA Tomsing Teron lapen pinangan angchir marli atum penta sok ke alon chipidun. Agriculture Department atum pen Jatna Sing Bey arit along hybrid 6,44,44 asok ke demonstration asai kedeng pon ahut number Adarsha ahavar arat atum kheti keklem apor ahut kheti keklem alang akesung nangmanta titi puta rat atum pen nangpachinidun. Lasi ningkreng marla apor ta sai keklem aphan lang akesung pen nangpachok pon nangji puta Agriculture Department a ADO lapen DAO atum aphan rat atum pen memorandum alo mate pinpur alo pipajidun. Hanjanglangso pen Trison Ekthe lapen Jameson Teron, Karbi Daily News.